Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы: Кәырбан Баирам, Аԥснытәи аԥсылман динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит иԥшьоу аныҳәа ду. Асоциал-економикатә усеицура арӷәӷәара, Аԥсны Ахадеи Урыстәыла Ахадеи реиԥылара. Аԥсны акультуратә сезонқәа русушьа, Ельвира Арсалиаԥҳа лыҿцәажәараҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Адунеи аҿы иқәынхо аԥсылман динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит Кәырбан Баирам ныҳәа аҳаџь ахыркәшара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны иқәынхо аԥсылманцәа Кәырбан Баирам аныҳәа рыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу ҳџьынџьуаа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Кәырбан Баирам ныҳәа аҳаџь ахыркәшара Кәырбан амҩаԥгарала. Ашәышықәсқәа раахыс ари аныҳәа ишьақәнарӷәӷәоит агәыҳалалра, агәыразра, аиашара, ажәлар реидкылара аус аҟны ицхыраагӡоуп. Ҳара ҳтәылаҿы адинхаҵарақәа рыбжьара аҳаҭыр еиқәҵара аарԥшра традициак аҳасабала имҩаԥысуеит. Уи аҭоурыхтә дацқәа амоуп. Гәахәароуп Аԥсны иҟоу аԥсылмантә еилазаара ауаажәларра рыҩныҵҟа аҭынчреи аҳәоуеиқәшәареи ашьақәыргылара иахьацхраауа, аҭаацәаратә ҵас бзиақәа реиқәырхара аус аҟны алагамҭа ахьдуу. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, аизҳа зыӷьара. Кәырбан Баирам аныҳәа инамаданы иахьа атәыла ахада дидикылеит Аԥсны аԥсылманцәа рдоуҳатә хеилак аиҳабы Ҭемыр Ӡыба. Ҳарҭ иахьа адунеи аҟны имҩаԥысуа ҳаргьы ҳалаҟәымҵыр ԥсыхәа амаӡам. Избан акәзар, ҳарҭ ирацәаӡоуп, хымԥада, ҳашьцәа, егьырҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи ихынҳәны иааз ари аҩыза адинхаҵара иацныҟәо. Ҳарҭ ишаҳҳәо еиԥш, ианакәызаалакгьы еилых ҟамҵакәа, дыԥсылманума, дықьырсианума, рызегьы ҳарҭ аҳәынҭқарра еицҳаргылароуп. Хымԥада, ҿырԥшыгас иааугозар, зныкым-ҩынтәым абарҭ аҳәынҭқаррақәа, Урыстәылоума, иара Шьамтәылоума ҳахьааз, иаҳбоит дара абарҭ аҩ-динк иреиҳаӡоу аҩ-динк реицынхашьа, реизнеишьа, реицныҟәашьа. Уи ыҟамызҭгьы, уи аҩыза аҭагылазаашьақәа зыҟалаӡомызт аҳәынҭқарра аҟны, иҭышәынтәалан ҭынч аԥсҭазаара рыман. Иахьа, хымԥада, ҳара ҳҿгьы абри амҩа ҳанылароуп. Шәара ииашаны ишәҳәеит, Аԥсны иахьа аҭагылазаашьа адин аганахьала уҳәозар, егьырҭ азҵаарақәа салакьысӡом, аха адин аганахьала иҿырԥшыгоу егьырҭ амилаҭқәа рҿы иҟам аҭагылазаашьа иуҳәар ҟалоит. Аҳәынҭқар дуқәагьы ус рҳәоит, шәара ишәымоу адин аганахьала азакәан ҳара иҳамаӡам ари аҩыза. Аҳәынҭқар ахаҵгылара иахьаҟанаҵо, абригьы ҳа ҳзыҳәан даара иҵаулоу, ибзиоу, ҳгәы иахәо зҵаароуп. Убасгьы аныҳәа Аԥсны азгәаҭара хацыркын Аҟәатәи аџьаамаҿы. Арахь Анцәа имҵаныҳәарц, рыгәнаҳа рхырхырц азы иааит хыԥхьаӡара рацәала аԥсылман динхаҵаҩцәа зегьы. Уажәы амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа рахь. Нанҳәа мза 6 рзы Шәача Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини еиԥылеит. Ҩтәылак рхадацәа злацәажәоз азҵаарақәа рыбжьара иҟан асоциал-економикатә усеицуреи Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа аҿиареи рызҵаатәқәа. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин иазгәеиҭеит аиԥылара шымҩаԥысуа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рыламҭалазы. Агәыӷрагьы ааирԥшит урҭ адемократиатә принципқәа инарықәыршәаны имҩаԥысып ҳәа. Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны Аҳәынҭқарра иазыҟанаҵо азҿлымҳаразы. Уважаемый Рауль Джумкович, я очень рад вас снова видеть. Мы с вами договаривались об этой встрече раньше с целью посмотреть, как идут наши дела с точки зрения реализации планов развития тех проектов, о которых мы с вами договаривались. Прежде всего, это, конечно, планы социального развития. Посмотреть, что сделано, что ещё предстоит сделать в ближайшее время. Это первое. Второе, наша встреча проходит накануне выборов в Абхазии. И я очень рассчитываю на то, что они пройдут в строгом соответствии с демократическими принципами и будут способствовать дальнейшей стабилизации республики как стабильном развитии экономической составляющей, также и политической стабильности. Я очень рад вас видеть. Спасибо вам за возможность ещё раз встретиться с вами и обсудить те важные вопросы наших межгосударственных отношений и те работы, которые проводятся по линии инвестпрограммы, инвестиционного агентства. Сегодня уже практически на стадии завершения социально значимые объекты, такие как школы, детские дошкольные учреждения. Идут работы по энергосистеме, благодаря той финансовой помощи, которая выделяется Россией. Строятся дороги. И немаловажным для нас являются те работы, которые мы с вами проговаривали по части наших оборонных ведомств, правоохранительных структур. И следует отметить и те работы, которые мы прежде проговаривали, возможность которых действительно даст Абхазии экономически развиваться. Это вопросы, связанные с транспортными коммуникациями, это морское сообщение, воздушное сообщение. И разрешите мне от имени нашего народа, народа Абхазии, ещё раз вас поблагодарить за все те работы и то внимание, которое вы уделяете республике. Спасибо. Спасибо. Иаҳхысыз амчыбжь азы имҩаԥысит Ауаажәларратә палата аилатәара. Уи рхы аладырхәит Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа. Тема хадас иқәгылан атәыла ахадарахьы акандидатцәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Ауаажәларратә еиқәшаҳаҭразы ашәҟәы знапы аҵазҩыз атәыла ахадарахьы акандидатцәа аҳәамҭа ҟарҵеит алхрақәа раан ҳтәылаҿы аполитикатә ҭышәынтәалареи адемократиеи рпринципқәа реиламгаразы ирылшо зегьы шыҟарҵо. Иара убасгьы акандидатцәа ауаажәларратә палатахь аҳәара ҟарҵеит Аԥсны алхратә комиссиа хадеи Аԥсуа телехәаԥшреи алшара рырҭарц ирымоу аамҭа ахыхь даҽа 2-3 сааҭ аефиртә аамҭа рзоужьразы. Ауаажәларратә палата алахәыла, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иқәгылараҟны иазгәеиҭеит, ианакәзаалак алхрақәа раан ажурналистцәа ишрыхәҭоу аобиективтә информациа ажәлар рызнагара. Пока средства массовой информации работают аккуратно, пытаются предоставить вам равные возможности. Даже те эфиры, которые были на государственном телевидении, они выдержаны. Я не могу сказать, что там кто-то использует грязные технологии, люди отказались от анонимных звонков. Журналист вам задаёт вопросы, вы отвечаете. Пока это всё нормально, но нехватка эфирного времени, ну, это тоже обсуждаемый вопрос. Посмотрим, как отреагирует руководство телерадиокомпании. Арҭ амшқәа рзы Аԥсуа телерадио илахәыра алхратә комиссиа хадахьы ааԥхьара ҟанаҵеит. Алхратә комиссиа хада ишьақәнаргылаз ала, Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа злахәу хәыда-ԥсада ишиашоу ицо аефирқәа аԥсышәала мацара имҩаԥыслароуп. Аха ҭагылазаашьақәак раан аурыс бызшәагьы ахархәара аҭазар ауеит. Аԥсуа телерадио илахәыра алхратә комиссиа хадахьы аҳәара ҟанаҵоит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо аефирқәа рҿы аԥҟарақәа еилазго еиҳарак аурыс бызшәа зхы иазырхәо рганахьала иахәҭоу аԥҟарра рыдыркыларазы. Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рыҿцәажәара ахы инаркны аԥсышәала акәын иӡбны ишҳамаз, иара алхратә комиссиа ахада иҟанаҵаз аӡбамҭа инақәыршәаны. Аха иалҵыз жәбоит, иахьатәи аамҭазы 10-ҩык иҭаҳаҩхьоу, ҳзыҿцәажәахьоу акандидатцәа рҟынтәи ԥшьҩык заҵәык роуп абри аԥҟарра иақәныҟәаз. Шьоукы ирҳәон, нас, ари хәыда-ԥсада иҟоу аформат аҿы ҳаззеилымкаауагьы ҳраҳарц ҳҭахуп ҳәа, даҽа шьоукы аԥсышәала ҳахшыҩҵак ишаҳҭаху иҳазҳәаӡом рҳәон. Аха иара убас аурысшәа рхы иахьадырхәаша егьырҭ аформатқәа шыҟоугьы зегь акоуп, абас нас амзызқәа ааргон аурысшәахь иахьиасуа азыҳәаны. Ари, хымԥада, даараӡа ҳгәы ҳзырхьуа ҭагылазаашьоуп. Избан акәзар, иара аԥсуа телехәаԥшра ахаҭагьы аусушьа закәанла бжеиҳан ԥсышәала акәзароуп. Ҳәарада, нас, уажә шьоукы иҳарҳәар ҟалоит, иара абызшәа азакәан ахаҭагьы ишахәҭоу еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы ахархәара амаӡам, уажәоума ианышәгәалашәа ҳәа, аха ииашаҵәҟьаны иахьа акәымзар, нас ианба? Иахьа ахада иалхрақәа раан азакәан ҳақәымныҟәар, дара акандидатцәа рхаҭақәагьы иақәымныҟәар, нас ҳзықәныҟәо иарбану? Ҳара аӡәгьы гәыбӷан иаҳҭарцгьы ҳҭахӡам, аӡә фба иаҳҭар ҳҭахӡам, аха иара апрезидент ихаҭа ихәҭоу иануп Аконституциаҿы. Ҳжурналистцәа рҽазыҟарҵон, иҭырҵаауан, ԥсышәала азҵаарақәа еиқәдыршәон. Абас дара бызшәак рҳәо, изыҿцәажәо даҽа бызшәак рҳәо, уи, хымԥада, аиҿцәажәара абас телехәаԥшратә, журналисттә, еиҿцәажәаратә форматны изыҟалаӡом. Аиаша ҳҳәозар, иаахтны иччархәхоит. Убысоуп иара ҳара ҳхгьы шаҳбоз. Абарҭ агәынамӡарақәа зегьы аныԥшит иара алхратә комиссиа ахадахьы иҟаҳҵаз аҳәамҭаҿгьы. Иара даараӡа иаҳҭахын абри аҳәамҭа иҟаҳҵаз азҿлымҳара арҭарц дара акандидатцәа рхаҭақәагьы, ҳауаажәларгьы. Ажәҩан ахь амардуан. Атәыла ахада идҵа ҟаҵара инақәыршәаны Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа астатус ԥсахны, арратәи апассаџьыртә ҳаирпланқәа еицырзеиԥшу баӷәазаны аҟаҵареи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа акод аҭареи рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы ԥхынгәы 26 рзы. Апроект рыдигалеит Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәтәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Вахтанг Пипиа. Иабанӡеиқәыршәоу апроекттә сметатә документқәа? Иҳамоума иазыҟаҵоу аԥырҩцәеи адиспетчерцәеи? Насгьы ҳаирбаӷәаза иахьатәи аҭагылазаашьа уҳәа еилылкаауан ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Шәахәаԥш иазлырхиаз анҵамҭа ҷыда. Шықәсыки бжаки рыла Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу амҩахара акырӡа икьаҿхоит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза иаднакыло иалагоит жәларбжьаратәи апассаџьыртә реисқәа. Иахьазы ишьақәыргыланы ишьҭыхуп апроект-сметатә документқәа. Аҳаирбаӷәаза аартразы Урыстәылатәи аинвестор даадыԥхьаланы, шықәсык аахыс имаҷымкәа аицәажәарақәа ахы аланархәхьеит аԥсуа ган. Урыстәылатәи аинвестор ҳааиԥхьан, абра арентабельность иԥхьаӡартә, рызегь рыла дақәшаҳаҭхартә абри аҟынӡа ҳнеин ҳаҟоуп. Асметақәа ҟаҵоуп, ари даараӡа идуу аусурақәа мҩаԥгатәуп. Аинститут абра 60-тәи ашықәсқәа раан, нас 84-тәи ашықәсқәа раан апроектқәа ҟазҵоз апроекттә институт, ҳаирбаӷәаза иахәҭоу зегьы змоу ақьаадқәа зегьы убырҭ ҳрацәаҩны иаҿуп. Иахьа ҳаицәажәарақәа шьҭа аҵыхәтәахь анагара ҳаҿуп. Аинвестор абра шықәсыки бжаки инарзынаԥшуа аеропорт аартра игәы иҭоуп. 60-тәи ашықәсқәа рзы 18 километр ҳаҳҭнықалақь иацәыхараны, Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭаҿы иаартыз Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза. Ари аҳаирбаӷәаза аҳаирпланқәа рыцԥраареи ртәареи рзы иманшәалоу ҳәа иахьагьы иԥхьаӡоуп. Аҳаирпланқәа тәон ҩ-ганк рыла, амшын аганахьалеи ага аганахьалеи. Бабышьратәи аҳаиртә баӷәаза аус анауаз аамҭазы 300-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра усутә ҭыԥла еиқәыршәан. Ус иҟан анкьа. Сара схәыҷызаргьы сгәалашәоит абри ижәбо агәара ауаа акәыршаны ианадгылаз. Араҟа иубарҭан аҳаирпланқәа аныцԥраауази иантәози. Зыуацәеи зҭынхацәеи зҩызцәеи ирзыԥшыз ауаа араантәи иԥшуан. Еиҳарак аҳаирпланқәа ринтерес змаз ахәыҷқәа ракәын. Абар, 26 шықәса ҵит иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза жәларбжьаратәи апассаџьыртә реисқәа аднамкылеижьҭеи. Апассаџьыртә авиациазы жәларбжьаратәи аиҿкаара ИКАО иҟанаҵаз адҵа инақәыршәаны, аҳаирбаӷәаза ԥасатәи акод амхын. Ԥхынгәы 26 рзы аминистрцәа реилазаара имҩаԥнагаз аилатәараҿы Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза ԥшьынбанк рыла ишьақәгылоу иҿыцу акод урас аҭаразы ақәҵара рыдыркылеит. Акод адкылара жәларбжьаратәи аԥырразы ԥсыхәа змам атрибутны иҟоуп. Убри акод иунарбоит абри аҳаиртә баӷәаза ахьыҟоу аҭыԥ, ҳәынҭқаррас изтәу, нас аҳауа иара иаҵанакуа, раԥхьа иҟоуп У, уи иаҵанакуа, егьырҭ рызегьы ирымоуп, егьырҭ абри 15 ҳәынҭқар Асовет мчы иалаз аҿы, уи анкьа ажәытә Асовет мчра иаднакылоз. Аҩбатәи анбан, Р, иззааигәоу ҳәынҭқаррас аҳауа. Уи иаҵанакуа Урыстәыла. Агьи А Аԥсны, С Сухум. Убри аҩыза иаҳԥшааит иҭацәыз Ԥшьынбанк иҟоу акод. Убри акод Аԥсны аминистрцәа реизарала ирыдыркылеит, Урыстәыла аминистрцәа реизарала ашҟа ирҩит, нас дыруаатәи рыҩнуҵҟатәи информациа Урыстәыла Афедерациа зегьы аҵанакуа реинформациатә дырырҭа иҟоу рҿы убри ҳкод убри аидырбарацы. 70-тәи ашықәсқәа рзы иахьа уажәраанӡа иааиԥмырҟьаӡакәа аҳаирбаӷәазаҿы аус иуеит Виачеслав Ешба. Имоу аԥышәа иабзоураны ибзиаӡангьы еиликаауеит аҳаирбаӷәаза аартра иадҳәалоу азҵаарақәа зегьы. Авиациа-техникатә персонал, адиспетчерцәа, аԥырҩцәа хымԥада иҳамоуп, аха иаҭахуп рҵара-рдырра аизырҳаразы акурсқәа рхыжьра ҳәа азгәеиҭоит аҳаирбаӷәаза аиҳабы. Иҳамоуп иахьа иазхаша, иаԥылаша аҳаирпланқәа иааиуа. Урҭ аҵара змоу, аинститутқәа ирылгаз, уанӡа аус зухьоу, Ростови ҳареи уа иҟоуп, абри уквалификациа аҳаркыра ахоуҭаша, убас иҟоу аорганизациақәа, дареи ҳареи ҳаицәажәаны иҳаҟоуп, знык-ҩынтәгьы ҳхы иаҳархәахьеит аԥырҩцәа рганахьала. Убра иаҳшьҭуеит. Убра ианаҳшьҭлак аамышьҭахьы, нас рымаҵ руратәы иҟалоит иааиуа аҳаирпланқәа. Адиспетчерцәа ҳәа шәызҿу аҳауаҿы напхгара зызуа, аҳаирпланқәа аныԥыруа, убарҭгьы иҳамоуп ауаа, убырҭгьы убри апрограммала иазыҟаҳҵоит. Аҳаирбаӷәаза иақәхарџьхо аԥара арбоуп апроект-сметатә документқәа рҿы. Абраҟа иҳәатәуп, атәарҭа аҵыԥраартатә цәаҳәа мацара ааугозар, уи аиҭашьақәыргыларазы 2 миллиардк аԥара шақәхарџьхо. Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза атәарҭа ацԥраартатә цәаҳәа 6640 метр ыҟоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ацәаҳәа акәша-мыкәша амина ақәыҵан. 2000 шықәса рзы аиҿкаарахь Елотраст араҟа аусурақәа рымҩаԥгара ирылагеит аминақәа рыҵхразы. Хышықәса инарзынаԥшуа ицоз аусурақәа ирыцшәаны, иахьа ацәаҳәа акәша-мыкәша рыцқьоуп. Ацәаҳәадагьы адиспетчерцәа руада иахәҭоу амругақәа рыла еиқәыршәатәуп. Аҳаирбаӷәаза адгьыл ҵакыраҿы иҟоу ахыбрақәа зегьы шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылатәуп. Уажәы ижәбо аҳаирбаӷәазатә вокзал ахыбра ауп, уи ргылан 60-тәи ашықәсқәа рзы. Иара иахьа Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынхахьчара абаҟақәа рахь иаҵанакуеит. Еиҭашьақәыргылан аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы. Аԥшыртәытә зал ахыбра акәзар, 80-тәи ашықәсқәа рзы иргылан. Абыржәы ижәбо ахыбра ари аԥшыртәытә зал ахыбра ауп. Араҟа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа 5000 инарзынаԥшуа апассаџьырцәа рымаҵ ауан. Вахтанг Ԥиԥиа иажәақәа рыла, Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза иаднакыло иҟалоит уахыки ҽнаки рыла 3000-ҩык инаркны 5000-ҩык рҟынӡа апассаџьырцәа. Жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәазақәа зегьы рыҟнеиԥш акаҳуажәырҭақәа, адәқьанқәа уҳәа аус руа иҟалоит. Усурҭа ҭыԥла еиқәыршәахоит 100-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәыла ауааԥсыра. Аусурақәа даараӡа ирацәоуп. Ҳара анавигациа мацара азҵаара ашьақәыргылара иахьатәи аамҭа азыҳәаны даараӡа ибзиоу анавигациа шьақәҳаргылароуп. Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза убыс ахьӡ цароуп. Абра иҟоу атехникатә усурақәа убыс иҟаҵатәуп, 15-20 шықәса уаҩ даламкьысуа. Аеропорт змам аҳәынҭқарра ҿиаӡом, ԥхьаҟа изцаӡом. Жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза ҳәа анахьӡаҳҵа, ара иҟалароуп атаможниа, ара иҟалароуп апограничникцәа, ара иҟалароуп акарантин. Абарҭқәа зегьы ԥасатәи аформат ала иаҳзыҟаҵаӡом. Уажәы иаҳа ирҭбаатәуп. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы иажәақәа рыла, аҳаирбаӷәаза иаанашьҭло ахашәала 25-30 процент шьақәнаргылоит. Апассаџьыртә ҳаирпланқәа рыдагьы араҟа итәалоит аидара мҩанызгало аҳаирпланқәагьы. Аграждантә авиациа еиԥш аҳәынҭқарратә, арратә, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра уҳәа егьырҭ амчратә структурақәа равиациатәразы рхы иадырхәо иҟалоит ари аҳаирбаӷәаза. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи аҳаиртә вокзал еиҭашьақәыргыланы рхы иадырхәон аҩныҵҟатәи ареисқәа рзы. Ақыҭа Ԥсҳәы, еиду амилаҭқәа реиҿкаара иатәу ареисқәеи Урыстәылатәи ареис ҷыдақәеи рымҩаԥгаразы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, ҷыдала алкаақәа рзы. Ишдыру еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ахьчареи рминистрра имҩаԥнаго аусура амҽхак акыр иҭбаауп. Ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаара аларҵәаразы имаҷым еиҿкаау апроектқәеи апрограммақәеи. Иаҳхысыз ашықәсқәа ирылагӡаны имҩаԥгаз аусурақәеи аԥхьаҟатәи апланқәеи ртәы далацәажәеит Аԥсны аҳәынҭқарра акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Акультуратә сезон апроект еиҿкаауижьҭеи иарбан усмҩаԥгатәқәоу инагӡо, нас убри аҳәаақәа рҭагӡаны шәалацәажәар ҳҭахын. Есышықәса ҳара Санкт-Петербургтәи Жәларбжьаратәи акультуратә форум анымҩаԥысуа ҳаиԥылоит Урыстәыла акультура аминистр аусзуҩцәеи анапхгаҩцәеи ҳареи, еибаҳҳәоит иааиуа ашықәс азы иҟаҳҵо апроект аҿы актуалра иаҳа иаазырԥшо, иаҳҳәап, ахырхарҭақәа. Исҳәар сҭахуп, иара ари апроект акультуратә сезонқәа Аԥсны Урыстәыла ацоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны 100 инареиҳаны имҩаԥысуеит зхырхарҭа рацәоу аусмҩаԥгатәқәа. Лымкаала иазгәасҭар сҭахуп, иаҳҳәап, сынтәа арҭ асезонқәа зхы рылазырхәо, акультуратә ԥсҭазаара аинтерес измоу рзы, август 26 рзы аҳәынҭқарратә аныҳәа ду азгәаҳҭарц азы сынтәа иаауеит ансамбль Зыкина лыхьӡ зху аҳәынҭқарратә ансамбль, ҳансамбльқәагьы иаргьы абри аиҩызаратә концерт ҳәа ззаҳҳәо убри мҩаԥысуеит. Иара убас акультуратә сезонқәа ирҭагӡаны сентиабр азы имҩаԥысуеит араҟа Урыстәыла иреиӷьу ҳәа ирхыԥхьаӡало атеатр, Чехов ихьӡ зху атеатр агастрольқәа. Сентиабр анҵәамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капелла ааԥхьара рымоуп Москва еицырдыруа Урыстәыла иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоу аконцерттә зал Чаиковски ихьӡ зху. Иаҳҳәап, хәышықәса ирҭагӡаны ҳалацәажәозар, аформат хәыҷык иҳаԥсахит иара акультуратә сезон, избанзар 2014 шықәса рзы Аԥсны Ахада иқәҵарала акультура аминистрра аҭынхахьчара ацлеит. Убри аҟнытә абри даара приоритетуп ҳара ҳусураҿы. Убри аҟнытә акультуратә сезонқәа ирыцҵан даҽа хырхарҭак, жәларбжьаратәи аконференциа есышықәса Аԥсны имҩаԥысуеит. Ҳалацәажәозар, хәышықәса ирҭагӡаны ари аконференциа цоижьҭеи Аԥсныҟа иаауеит Урыстәыла акультура аминистрраҿы аус зуа аекспертцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, аҵарауаа. Даара аинтересқәа рыҵан араҟа имҩаԥысуаз аконференциақәа, иаҳҳәап, иарбан ҭыԥу иааныркыло ауаажәларратә усзуҩцәеи амассатә хархәагақәеи абаҟақәа рыхьчаразы, мамзар азакәан аҿы иарбан лагала ҿыцрақәоу иҟаҵатәу. Иҳаҩсыз ашықәсазы имҩаԥысит аконференциа аинформациатә система ҿыц. Иахьа рхы иадырхәо ақалақьқәеи аҳәынҭқаррақәеи иарбан рольс иааннакыло абри аус аҿы. Убри аҟнытә абри аконференциагьы мҩаԥысуеит ари ашықәс нҵәаанӡа. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп, 2018 шықәса рзы акультуратә сезонқәа ирҭагӡаны абраҟа иааит Москватәи аконсерваториа Чаиковски ихьӡ зху апрофессорцәа, имҩаԥысит амастер-классқәа амузыкатә училишьче, акамерный оркестр, иара убас акапеллаҿы. Иаразнак иаҳбеит алыҵшәа, иазгәарҭеит ҳара ҳҵараиурҭаҿы аҵара шырҵо аҟыбаҩ змоу ахәыҷқәа. Иара уи ашықәс нҵәаанӡа ироуит аҭагылазаашьа Барас Қәыџьба, Емилиа Терзиани Москватәи аконсерваториаҿы азал аҿы ақәгылара, иара убас нас Испаниа ацара. Иаҳҭахуп есышықәса иацҳҵаларц асахьаҭыхҩцәа рганахьала, атеатр аганахьала, избанзар иара аконцерти аиԥылареи мацара акәымкәа, абас аҵараиурҭақәа абри апроцесс иахьалаҳгало, сгәы иаанагоит, алыҵшәа бзиа аиуп ҳәа. Аплан уи есышықәсатәиуп. Аха 2016 шықәса рзы ҳнапы зҵаҳаҩыз апрограмма иҳанаҭоит аҭагылазаашьа, иҳанаҭоит арегламент ду, Урыстәыла иҟоу, иаҳҳәап, амузеиқәа, аҿиаратә коллективқәа, абиблиотекақәа, ауаажәларратә хеилакқәа, акультура иаҵанакуа зегьы дареи ҳареи ҳаплан иаламгалаӡакәа, аха ашықәс иҭагӡаны ицәырҵуа апроектқәа, иаҳҳәап, даҽа хырхарҭак, убырҭ аус рыцура. Сгәы иаанагоит, ҳмузеи усзуҩцәа рзы иаартраны иҟалеит абри адунеи аҿы зегь раҵкьыс еиҳау ҳәа иԥхьаӡо афорум «Интермузей», есышықәса рхалархәра, аҳәынҭқарратә музеигьы ыҟан, алитературатә музеи Гәлиа ихьӡ зхугьы ыҟан, ари атрадициа иацҵатәуп. Раԥхьаӡа исҳәар сҭахуп, 2016-17 шықәса рзы ҳара Аԥсны Ахада, нас, иҳадиҵаз адҵа инақәыршәаны иазҳархиеит акультуратә политика аконцепциа 2025 шықәса рҿынӡа Аԥсны акультура, абызшәа, иаҳҳәап, амилаҭтә культура, аҭынхахьчара, абри зегьы еидызкыло апрограмматә документ. Уаҟа лымкаала иарбоуп жәларбжьаратәи акультуратә еимадарақәа рырӷәӷәара. Иахьатәи ҳаԥсҭазаара убас иҟоуп, иара ҳара ҳмилаҭтә культура оума, ҳара ҳбаҟақәа роума, ҳколлективқәа рҟазароума, идҳарбарц, еиқәҳархарц даара ирацәаны аус утәуп иара жәларбжьаратәи абри аиҭанаиааира, ҳкультура аӡыргара. Ҵыԥх, иаҳҳәап, имҩаԥысит астолгьежь, Урыстәылантәи иааит, Ҭырқәтәылантәи иааит, Германиатәи. Ари жәларбжьаратәи. Ҳара ҳалацәажәозар, ҳаҿиаратә коллективқәа ԥшьышықәса ҵуеит, агастрольтә план шьақәҳарӷәӷәеит. Ари агастрольтә план иҭагӡаны 100 инареиҳаны ҳақалақьқәеи ҳқыҭақәеи рҿы ақәгыларақәа мҩаԥысит ҳара ҳколлективқәа, акәашаратә коллективқәа, атеатр, атеатр атәы хәыҷык уиаҟара имариам, избанзар уаҟа адекорациа ыҟоуп, уаҟа нас асцена зны-зынла атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны, уиаҟара ус имариаӡам аиҭанаиааира, аха зегь акоуп рхаладырхәит. Абри ҳаналагоз, ҳгәы иаанагон, нас Аԥсны агеографиа уиаҟара идуӡӡам, иахьа изҭаху Аҟәагьы дааны дахәаԥшыр илшоит, аха иашаӡам. Ҵыԥх, иаҳҳәап, акино адырбара мҩаԥысит, иаҳнарбеит, ақыҭатәи ахәаԥшыҩ даара аинтерес имоуп, акиноума, атеатроума, аклассикатә музыка аконцертқәа роума ианымҩаԥысуа, даара аинтерес рымоуп, инеиуеит. Ҭоурых ҭынхатә баҟақәа нас рыхьчара апрограмма, убри аус шәалацәажәо хәыҷык, нас инанагӡаз, иара ахықәкы иамоу убри инанагӡома, ишԥаҟоу абри аҭагылазаашьа? 2016 шықәса рзы аҳәынҭқарра ахада ишьақәирӷәӷәеит асиа 1500 баҟа ахьаныз. Уи ашьҭахь 2016 шықәса рзы аусура иалагеит апрограмма, уаҟа иану асиа инақәыршәаны аинвентаризациа мҩаԥгара. Иахьа исҳәарц сҭахуп, ҳара акультура аминистрра асаит аҿы иҟоуп ахәҭа, Аԥсны иҟоу абаҟақәа зегьы, аинформациа иахьатәи амш азы иҟоу еидкыланы уахәаԥшыр, иҭуҵаарц улшоит. Ииашоуп, ари апрограмма анагӡара даара имариаӡамызт. Уи апрограмма иҭагӡаны аекспедициақәагьы рацәан, иаҳҳәап, Горная Абхазиа ҳәа иҟаз аекспедициа ыҟан. Уи апрограмма ахьынӡамҩаԥысуаз ашәҟәгьы еиқәдыршәеит, сгәы иаанагоит, нас абри ашықәс иҭагӡаны уи альбом ҭыҵып ҳәа. Аха раԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, иахьа абаҟақәа рыхьчаразы асистемеи абри асиа аиқәыршәареи, азакәан аҿы алагала ҿыцқәа иҟоу рыдкылареи абри иоуп раԥхьаӡатәи иҟаҵатәу. Иара убас адепартамент Баҭал Кобахьиа напхгара зиуа хықәкыс ирымоуп Аԥсны иҟоу абаҟақәа, уаҟа иаҵанакуеит амонументқәа, иаҳҳәап, амемориал, абырҭ зегьы рсиа хазы иҟаҵазарц. Урҭгьы хазы дара рызнеишьа аҭахуп, ареставрациатә усмҩаԥгатәқәа рыҟаҵара аҭахуп. Апрограмма ахьынӡанарыгӡоз ирылшеит ҳәа иназыгӡо адепартамент аусзуҩцәа, иахьа иҟоу апроблема, абаҟа аиқәырхара апроблема, жәларбжьаратәи ҳаиԥыларақәа, конференциақәа, ҳастолгьежьқәа анымҩаԥысо, убри пунктс, темас лымкаала алацәажәара. Исҳәар сҭахуп, абарҭ ашықәсқәа рзы даара ишҳацхрааз ажурналистцәа. Џьара ишакәым ианазнеиуа акультуратә сиа иаҵанакуа абаҟақәа, раԥхьаӡа иргыланы ҳара нас иҳацхраауеит. Зны-зынла иҟоуп убарҭ рхархәарала ианааннаҳкыло абас еиԥш иҟоу иакәым азнеишьа ҳәа. Нанҳәа мза 13 рзы аминистрцәа реилазаара аԥшьбатәи аихагылаҿы имҩаԥысуеит акультура аминистрра иалоу адепартамент рыбзоурала инагӡоу апрограмма алҵшәақәа рӡыргара. Уаҟа иаҭаауа инарҭбааны ирбоит инагӡоу аусқәа ртәы. Есышықәса имҩаԥысуеит аҳәынҭқарра ацхыраарала афестивальқәа. Имҩаԥысхьеит актәи азбжазы Москватәи асцена ашедеврқәа ҳәа атеатралтә фестиваль, иара убас аџьаз фестиваль мҩаԥысит. Уажәы иааиуа амшқәа рзы имҩаԥысуеит амузыкатә фестиваль аурыс театр аҿы. Аха хәыҷык сынтәа инаскьаҳгеит, ҭагаланазы имҩаԥысуеит Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит ҳәа есышықәса имҩаԥысуа афестиваль, иара убас аргантә фестиваль, ноиабр мзазы имҩаԥысуеит ахәбатәи Фазиль Искандер ихьыӡ зху акультуратә фестиваль. Арҭ афестивальқәа зегьы ирымоуп астатус жәларбжьаратәи. Сынтәа араҟа имҩаԥысит Аслан Галазов, арежиссиор, ҳаргьы излаҳалшоз ала ҳицхрааит, акультура министр Урыстәылатәи агрант иабзоураны Аԥсны иҭихит Искандер иҩымҭақәа ирылхны афильм. Ҳгәы иаанагоит, ари афестиваль азы ҳахьымӡаргьы, иааиуа егьырҭ афестивальқәа ирҭагӡаны идҳарбап ҳәа. Акультура атема иацҵо иаҳхысыз амшқәа рзы асахьаҭыхыҩ Адгәыр Ԥлиа Лыхны ақыҭа игәараҭаҿы иааиртит шықәсқәак аус здиулоз ихатәы арт-галереиа. Уаҟа ицәырган иара иусумҭақәа. Агалереиа ҷыда абаразы инеит аҟаза иҩызцәа, иаԥҵамҭақәа ирызҿлымҳау зегьы. Нала Чхинџьериаԥҳа даҭааит арт-галереиа, иазлырхиеит анҵамҭа. Лыхны ашҭа иазааигәаны инхо асахьаҭыхыҩ Адгәыр Ԥлиа есымша иҽазишәон иқыҭа гәакьа иаҵаҵәахыз аԥшӡарақәа ақьаад ахь риагара. Иҭыхымҭақәа иаҳа-иаҳа ирацәахо ианалага, ҽнак зны иӡбоит ихатә галереиа аиҿкаара. Ари ахшыҩҵак аԥсҭазаара аларҵәара инаҭон иаԥхьаҟа ихатә цәыргақәҵа игәараҭаҿы амҩаԥгара. Асахьаҭыхыҩ Адгәыр Ԥлиа агалереиа аргылара аԥшьегьы хәышықәса раԥхьа. Аус адиулон еиуеиԥшым аескизқәа агалереиа аԥҵаразы. Уи иахьынӡаиқәҿиаз зегьы ирбарҭоуп. Асахьаҭыхыҩ Адгәыр иажәа иаланы иҳәалоит, сара сиит убриаҟара иахьыԥшӡоу аҭыԥ аҟны асахьаҭыхра ада даҽакы сзалагомызт ҳәа. Асахьаҭыхра ахьилаз абаҩхатәра иазирҳаит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы. Иҟан аамҭа ашәыгақәа анышьҭеиҵа, аибашьра иахҟьаны. Анаҩс аамҭақәак рышьҭахь еиҭа иҟазара дазыхынҳәуеит. Иахьатәи аамҭазы инапы иҵиххьеит 300-400 усумҭа рҿынӡа. Ари ааԥыноуп, абри Аԥстәылагьы убоит, ааԥыноуп, аҩаџьқәа алоуп, аеҵәақәа, ашьхарагьы схәыҷык ықәнаршәахьеит. Нас ари иара инҭыскуаз, ари ахьӡ ҳәа ус иасҭаӡом, ақыҭаҿы сцоит, абри Лыхны, Дәрыԥшь абас исахьақәшәо ақыҭарақәа ҭысуа, ари Лыхноуп иара ақыҭа анахь, аҩада анахь сабду игәараҭаҿы игылара убрахь егьа сцан, убра иҭысхуан абри аусумҭа. Хәынтә-фынтә садгылан иҭысхит, зныктәи аподход ала 2-3 сааҭ ус суан. Ари иҭысхижьҭеи шьҭа 10-баҟа сцаӡом. Агалереиа аҟны ицәыргаз аҭыхымҭақәа реиҳарак аԥсабара аԥшӡара аадырԥшуан. Арҿиаҩы аԥсуа қыҭақәа раарԥшра дазгагоуп. Урҭ раԥҵаран Адгәыр ихы иаирхәеит иаҳа аԥсабара иазааигәоуп ҳәа ииԥхьаӡо аԥштәқәа, аҩежьи аеҵәеи. Урыстәыла Звенигород ҳәа иҟоуп, абри ахрам ду игылоу убра сыҟан, шьҭа 15 шықәса ҟаҵоуп, аӡынра акәын, убра натурала иҭысхуан, садгыланы абра аӡиас Москва исуеит, абра иҵаан иҟоуп иара. Аӡын акәын, ахьҭагьы 30-баҟа градус ыҟан, уигьы нас машьынала сыҟан, саџьы аҷкәынцәа сырган, сҭыҵны сҭыхуан, нас сырԥхогьы абас, абас. 2-баҟа сааҭ аҭыхра саҿын абри. Иҟалоит мышкала аҭыхымҭа анаԥиҵо, аҽазны иаҳа данадхало, аха зегьы ирхадоу гәыкала аҟаҵара ауп, иҳәоит асахьаҭыхҩы. Агалереиа аҟынтә ибзианы иубарҭоуп Лыхны ашҭа. Арантәи иааԥшуеит иара аԥшӡара, хымԥада, аҟаза ас еиԥш иҟоу асахьақәа агәаҳәара ирҭоит аҭыхымҭа аԥҵаразы. Иазгәаҭатәуп Адгәыр игәараҭаҿы агалереиа аиҿкаараҟны ишицхрааз иаҳәшьеи иашьеи. Арт-галереиа аартра иалахәыз асахьаҭыхҩы иколлегацәа, иҩызцәа алшара рыман 40 усумҭа инреиҳаны рыхәаԥшра. Лыхны еиҳау, еиҳа ибеиоу ҭоурыхла Аԥсны дунеихаан иҟаӡамыз, иҟалараны иҟаӡамызт. Анцәа иџьшьоуп абас еиԥш ахҭыс ҳахаанхаз. Иара ихаҭала, ихыӡбарала еиҿикааз рызегьы. Ну, иара ихазы акәӡам изааиц, аҿар изызҳауа иааины ирбоит, ираҳауеит, ишьҭра иқәлоит, ирацәахоит. Аамҭа убас ҟалар ҟалоит, 10, 20, 40 шықәса мҵлак асахьаҭыхҩык дҟалар, уанбалага, ибоуҵаз, ибоуаҳаз ҳар абри Адгәыр Ԥлиа иеиҿикааз астудиаҿ убра салагоит ҳәа убас аамҭа ҳахаанхо Анцәа иҟаиҵаат. Даара ишьахәны ибзианы иҳадаҳкылоит, сара усазҵаауазар, убасҵәҟьа. Ари сҩыза иоуп, ари аҷкәын иҟазара излажәуа аӡәы иеиԥшны дыҟаӡам. Кыҵәҟьа узалхӡом, ус серианы акы алумхозар, сыздыруам акәымзар. Абри аԥсуа қыҭа даара ахаҿы бзианы иааирԥшуеит. Егьырҭ нас ақалақь аума, аграфика иазку асиужетқәа роума, даара иԥшӡоуп. Исгәаԥхеит иашаҵәҟьаны, Лыхнашҭа, Лыхны сааӡеит саргьы, абас ибзианы ихҭихыз сгәы иаахәеит. Сара дысҩызоуп, аҵара еицаҳҵон. Цәыргақәҵақәа избахьоу маҷуп, аха иара иҭыхымҭақәа, ицәыргақәҵа есқьынагь исгәаԥхоит. Арт-галереиа аҟны аԥхьаҟа имҩаԥыслоит асахьаҭыхҩы ихатә цәыргақәҵақәа. Убасгьы ари азанааҭ знапы алаку аҿар рзы амастер-классқәа рзымҩаԥгахалоит. Уи адагьы Адгәыр Ԥлиа иҟазарҭа ҟалоит. Аҵыхәтәан хаҭалатәи арт-галереиа аныҟәаратә маршрутқәа ирхыԥхьаӡалахоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Бастраков, алкаақәа рзы. Еиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь ҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан, ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа. Абзиараз.